dans BFM. Les plus grands succès et les meilleurs artistes du monde entier. Dans ta radio. Dans BFM. Notre radio. Du son, du tempo, des tubes. Planète Musique, tous les dimanches, 16h, 18h, sur votre radio dans BFM. Dans BFM. Voilà, Omar Trinkanda no akato kintana dans BFM way internet nkama www.dambfm.com. Hakebe ga trinkene ada hakebe ga ni trinke ona ga kunyi ona ga mama ona ga tiga gilirema besu ta godingiranga yugo ga trinkene yare ga trinkene lemine ga trinkene khrise imediate ga trinkenga ona ta ko mantena nga agado trinke juru aga imera jonka ke fankan kilunga ma aga mare mekiani ya yagaku kaga taxunu na xaye émission kebe dugu aya gani Planète Musique kebe gani 16h na daga warama wakati ngande buso ya no kebe ya kani ogana Paris kaninga émission ke kini na hay dimanche soir yora lenki dan kunda wana Bamako Mali tori de bengani wala émission ke kini na hay kebe gani dimanche soir adum araba su ado juma su lenki one juanya ona latiga laga na betu laga kho khagre wori affiche no nga mo kebiya laga da artiste bero wori jare nga lenki agada ngara bero wori jare nga lenki asangundenta soninkara ayagani tene kuyate to ke gana koni bane haklu nga kama ya ode tene kuyate alini mekta lenki Planète Musique nga aga geme le 10 décembre 2021 kiani yagamare mekiani yaga ku digan kanu ga gili gadanga no begeni dans BFM o Bamako kaninga lengi ona latiga alla kebegeni bane agama fi bane taga duna ne mandana geni hinna na geni alla kebega ko monkerni ay mega toko abada birefo ona sallahi farcenen kama khifarum po fanandi fo legere Aminata Reme Abdoulaye Reme ayageni Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ona sallakama ono sara non tiga kengeno mani do fabani alla godo duna do rakuti yambange chababunya ikumbenia ona dambe fem xanana deru ona su tiga ona su mama ado dambe fem tonto khoro haksuga golini gundo ado bange kiani tene kuyate ayo maga baranga ere atimante ngoma ere asire kinye donc oda erni masala yo khalaga famille kitana ga fini nga mobe khonga koni to fo no nga mobe émission ke amana ngeni kebe o artiste ni ku ado nya mala ni ku odigar ni tagu na haqlu ku farago do menaga bawni sire bane haqli bane soro fili haqlu fili jamange be haqlenge be wona tagu na haqlu ku koyme ni jakamba ga ndiro menaga angaba lama mogara bogura ko kita olaga bakado folla ko kubenia son ka roke alaga talla ngurigini mo kebeya kiani tene kuyate kebe ga ganenda tien nga magare mugulenki yo fofonte tokhni lenki ogamako information pour le nakita angartishin kamande ko no bane ni dans BFM kiani tene nga awo magatare ngaire o konta o nyagali oso bawri kena tafananya adona mekta face à face nga ke émission kama ayagni Planète Musique oerni ro masalan no nga ngerni digame mbere kunyu dube gama ana kunkini khanani menjango golinye lemo taga lemo ana khasusu kunyi gelirema besu tawo dingranga kempale keta kebe gani kiligili trendenga ona ro no nga khasuga tawo na kebe dugu tirnu ngoma kati tenen kuyate alla dunge kama magre tirnu ku jabi ti hakle lanyiranga kenku ngona ta khasuko humantendanga har saga to trinkenga yugo yagare lemine christie duna no su bangoba ona kuni ndangu to na kini trinkanda no gelire ma Mali gore Senegal soni ko Mauritanie soni ko Gambia soni ko Guinée nchiki soni ko da su kuni hakka suge connecté sasa kundu ona ta khasuko humantendanga akaro duru goton tagu akaro soni ngagu agana noari gai medanga ngerni micro mbera ngevite nga aya gani tenen kuyate yo ana kuni kempale ki ligili trendenga ona ruano nga tante nonga tene assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Koremba kebe gaku gaku horan kame ko gaku tawda an kilon ta ko de
gaku teuda tene o wanti kana fina wa mama na wa noarni yo anyoda nga sowe mpo gore nya lenki odan na mekita ke emission yo konta o nyagali kiani ona tandanga nan bismillah ma yintenga mbugu butelinga sonin kara su nyagali talli nga lenki mo siri kuyi meni nyagali siru odan na mekita face à face mo siri bawona ona anchugunya wala dan clip ni réseaux sociaux nin kama mo siri yo ga danyi mena mewori yagati yage ton yalla kidike nga lenkiya anyoda nga sowe mpo gorenya sowe gore wala ona tandanga nan noari bawni kha khibaren nangaba donc kha khibaren nangaba khogada gango ngara ngata ando khibare kiya warampi nin kane nanga junu kusuwara nalle nyumi o khirinde bawra anti sonin ka hogana karano su anka motini dono nya donc wa anda prevun ko yoyi bawre haranyi mi allo kane studio ke yire sino agebe o taxuno na invité ni ndugu yo xa anke nyi mi ando sama yire kende koy nanti sonin ka ko ade antamma fi la mané quoi wala duna so toro nanga sasa kundu gelire ma Europe Asie duna no su Afrique me jamane ke su mo siri yo émission ke gana reta duna so en connecté ne iga khatrin kana sofu be ga xamaxa trinundu be go mo gi koyina xay xagi jabi ni mo be ado hamira fini be ga xay ado khotani be ne ga xay yo xalaga xadu kongo mo be sonu kon xalaga xatalantunu émission ke amana ni kembana na artiste ni dema xalaga baka xuranga mo be sonu kara laga sedina ga fininga o sula go kitunkinni me o ga avancer ne mo kebe ya aswandi hajungara yugo xase lemine khriche o yibe to ontibetu aswa fa gantringa na kelle la mulane yo gelanga toxubane ta adaga na duna suwa sasa kundu manera kunyi ndena maka kata duna isasa yaya gaku ke nyagali lenki nchoe amma warange titi nyanda ka sama yere wallahi tong angana soninka ko lolo bango ba har ke ngana nya gide nya kamanke tenen ko atinga kulumunu tele tongo fota na be gana nyi magane ke ngala soninka ko ke ne ke nya mertene tongo ni soninke le menchu kunyi ni katinga kuyinde njo panafina nate alhamdulillah ya rabbil alamin tige ngala danga tige ngi madim papa danga tige ngi baba danga tige ngi madanga tige mpokore ni madanga sirinchiri ya yankene soninka le menya 100% yebo 100% foga me juga kama fonte baki ayo basonte masala ngundo nga mogare yere had développer trinkanda nga ina amugu dome moko siri kiani merci duna sudan kunyu ndulaga asudan kunyu ndumugu moko siri kiani bismillah de kian ta message ni ngay jope yankana yo wala kiani ketake kebe de tajo ni chime magaya de laqe jondi aga sirono kebe falle ona rosi rano nga keta trindi du kwani be sutaru na kunya dugu wala kiani aussi me maga emprunter na mo go mutani ok bon ngamula na trindi dambe famo yirinde nge kinyanga na emission ke xibare ko nandanga adan ken tene imenya kam go bane nge konta buru nyagali buru wallahi xare ko ngi nga tabane yaw teli manki nge konta dambe fm erjon ka fe chaîne fe amugun tengen tongo duna suana ka terinkana tongo donc artiste yangana kemugu anga fofoi anne kenga langar ne nyumu kenga tongo parce que ay sonin ka ron kama tongo sonin kelle menchu ane terinkana surtout tungaranko tongo tungan kote nyande wallahi fofo ne tunga nyano gonga asante anna nyoku ne mutu na ngiran paba nkanga tange tele safer gunnenga tongo ona nkawa ona tungalle munga o khana I khidi fata kota su tongo khide nga baki ya mobe tongo kiani ke nyagalinde ndi nchoyinde ngakama nkono ndikende mokono bawone yangana ya ke yangana ko artiste ni yogoni danga nantande ya ga ko yerni mekita face à face tamudo bana yono nga sakya ni danga ga khen konti danga kubeni ga emission ke imme kala siri ga sivene yo gidu ngai fonne ayikente kana bawri yere ke ado ga tribunal ngene yera su an kon yere mo siri wala har tuhuma ni be ga kama ila ga baka ga kama mo be yere yani ukona fofo khibare sumu go kama oda ga men yere ona suwa kongo mo siri yo donc way ngena sababu wa kayme ga khadu la bandini ton
soronda nga dunan tan telephone tuna daga tago réseaux sociaux nga tangue du filmene iyo ube de tuhuma ranka ma tanke ni me andu labandi dinonga ala tenyana ako sini artiste ndalla kandini iyo mais ku debanda bu dimeni yo gana trindinde nkoya kay iyo kelle reane kaga kata feshene na gamo ko bawri sere yigan trindi bane aussi me ma fofo gan no ngana su bagandi yakata iyo voilà kiani merci harsa wanti gana wa mamana o garno trindi no bo fana ngemula na ndu kono danga fonne iyo yo tenege ni serebe tenege bugu sorobe ni ya sara ya garebe do sara yugo be iyo yo ado tenega baka jamane be adaga baka de be bawri tenege khibara nya gaminte no ma fonne yogo nati gajagan kenyeni yogo nati kartan kenyeni yogo nati jafudan kenyeni tongu bo khibare ke su khoti yo khalen kiyani asuga labene soroga tene yi metunu iyo wala ngemulan na yere jabun kuno ikraman yaya namu nke feti sere sankunte nke faban de be lambatara tiringa lambatara mpawa girno nyai na litaru bamako ere yebo a karabane bamako karabane kulukuru mpaba imedi vinchunya kulukuru ay yebo yakare magayre kengeni nkema kenyi bomoko ere yebo awa ma goreni kun kanyi kulukuru motumande kulukuru togomu ngano mukuwa wala nke feti sere sankunte mande ben kane gajagay dal magan chamba beso e soboku gajaga dabilinga soboku feti debi sankunte andi tengmaro nonga ambogunte lononga debi horeani nke ma girnyo no nyai saka yakare nyana jamu saunera jangu saunera kenno ku me jamu iyo ampaba to wadama mpaba to nyani banjugu kuyati banjugu kuyati mane jangu male saunera bonyile yeri ni khadi ken gajaga bane tuwabun kani ngasumana linganga koy ngame sankwani ko ngeri lemina ko ntunya sobo kwa parce que nyingira nya kare magano nga to nyani fanta kwati yebo alla farun kinye akenga debrene kwa est-ce que ya daga alla farun na soron parun to simi daga do alla farun na soron farun to simi sami wala nya ke magandi lemina ko ntunya sobo ku nga kebe tu sobo ku kenna logode angaba nga kebe tu sobo ku angaba nga de kebe wallahi wala nonni no nyai nyeri magana tubabun kane ko ga ino nkina to nyani sa jare siso iyo ana no ata unta no ma bamako ere ba ma ata unte lenki ko tay kara ino ay nyangana tele agarni agana fonne nyanar beginga nkanda wakati be kitab feu ganti maga eben maga ganti maga wakati be nkana daga magana na daga ona nyame kamanon donc a wotene meta untene bamako manta untene magana nta untene magana kanne haju wa kanne ngaire yo khageli dunana ntude ana ona ntu bamako yerde ay nkenyi magana nkedi vinchu nya magana bon anga yani magana iyo nkedi vinchu nya magana kiane wode teringanda non juanda mugudome tene ngemula na tuadi nyagamala nyana ngaba ma artiste nyana nga ifili suaninga nyagamala nyaninke anguto angana mugunanti kwate kenke anki jara kun kempanga kwate asan kuntefe o kwan jar fono tunkeni ndo giri mandea donali bo la qefaka wulugoro mpabani yani kuntu sire xaw kana ta ko krisungure o ye muguni kenge fe o kune maninkani nyai maninkani nyano antu sanke nganya wakadu ge kere sanke nya anke kintu nan khotinke mpabani geri keke ngotu khoni nan timpabani ne tiringa kenya ila batara o kangononga o ka gore ngononga ka bane fe kani filife sikofe o kanga la matranke me daga nonga age benyan bire sumu tele nongori haramare me ambugura na magasankanga tongo ngotele nonga ndiye me feragantene fumbe bendani kana gajaga khala shiringa dunanta yo nyakinte no nya bawri mori woni meneno nya wajibi fonna no nya ko dunanta doke ke gana ngori wakati be yanta ok kiani merci yere jabu ngalingo danga shiri ngemula natu pourquoi tene ko yategenya sugana ngegenya sugana bawri seregebe hadamare menga sare na mbugu fogebe antanya na kenga nyana antele do kileta na yo
nkene sugana nga oku kanchu sugunwa ah nkedi mpaba ni gambere timenya ya ise fene soni kan kanne nga do gambere nga ise fene bambaran kanne nga do gambere nga jarlan ko be ga kulu koro yi hajungina ki mpaba yi bambaran kanne nga ay ken dangindini ha ken medunge baka tele a medunge igi khannelo no erejon kai ken ka ko dunya na kamo mpaba medunge ken mama nan ko no gadanga mpaba medunge ken nga kan gida nyakare wande kuyate ndaga fabe wande do dipa Allah itini fama ka nanti togonga me wurki pomo kono ko ke wande ke ken ngara ken kotenyan ken ngara nya segu kuyate ngira nyugo nyane akay sugunu jeneba seki kina ande ken kamo ndoke segu mpaba ande horondi serente tunanti mpaba re mefe ime ke fay igana trinda ime ani mpaba presente na nati fabani Allah non jaga no danga fonne bawri sewu kuyate sereyani asan kuntenta dunay nke meda de événement gebe dangini dome Paris voilà donc ngatu ciri parce que ndada concert goro nya na xibaari gebe dangini dome ngatu aga sigirabe ido nongo donc comment ngada to ko kundu est ce que Allah wa anda na ka ana ampa bana ka Allah non jago no danga fonne bawranga magalla xerlo kay kundu kunte simana yime anke de sewu kuyate ga meda kille yime segu kuyate mpaba warille menyan ayande kharangundi gambere nga ay guitare timmi ay sefene ay sugunu yabo shehu gone asugunu aka sasa ni khore ngarni yabo khore le ade sigindi tongo a musique khasonga kunga circlene tongo wande khane sugana nya sugu khanne ke dambenchwa wande sugu korporon khanne ngana nchugu fulan khanne ngana nchugu ndo wande woni fabe ay khasune fabe ay ko yo tele munyano yabo ifaba legere nyaninke wala ro dipa ke mbono amina rabbi ok merci tenore famille kitanonga ba masala ngukuno nga wachangara antirndi anti nyaga mala nyananga artiste nyananga ifili suwana na su nyaga minia voilà mais nyaga mala ru ado artiste ru mané différence banen nyaga ido menanga bawranga na gabe trindi tini imbana me inta daga killey fofo di killey yani yalla non ka jagano danga fonne nyaga mala rundo artiste ko différence khore ani do menanga a ko siringa de artiste ni khallene suge nyay o ku nyaga mala mo ganni ngore hange ta khim papa di mawre adin gida horongure ado nyaga mala tanani ngure adin kina agin araina agin ferana nyaga mala rundo artiste ko différence khore ani do menanga artiste ni khallene suge nyay yabo nyaga mala ni khalle o ku yesefene Allah gana suge ko fibe maganga sugunu anga killi tanani nga kendo artista ko killengante bana ya har mure gana kiye wacha nyaka mala nyani kende berni artiste lanta sikiku ay o gante lenki kiyenga artiste lante sikiku manne bana ganji artiste la gante sikiku nga artiste lante sikikenga kenne dambe nyai jarun yangili na raga ya harun muru itunkeni da sinde gana yana jarun yantele imanchenga igana modi ninga na remenyi menchi igana duguta dima benate ode kini jarunga anyanche fe nan tunke age bugu fola kubero fola kunga Allah artiste sugen chugunu artiste ni me o gana nyoga darwa artiste makawaga siki aga jakindini amo kawaga siki aga dantarindini amo kawaga siki aga jarunga place be na kengutu kwa donc awo harsal ninga na tigi na soro yonkiri ma jakinde ma dantarinde kun difference nyane artiste ni ndo jaruna jarunya foni kunga manne ganchigi lenko ga wala iga sunya gamini me ida sunya gamime manne bana galiti kenganke ngakla landa kiyunya nyili nke hakla landa kiyunyile besu khawuri fabay diga men kote nyani kenge fa Allah sugunu ime suge angere mugunanti artiste kenke ne nyaka meche nyana sunya gamime kenne kenga ha Allah khempena ampaba ha maka sankanga de yebo ampaba ndambe ke maka sankanga men kirni fa ba ya ampaba maka sankanga Allah yang an artiste nchugen de berni maka mugu anga buguru abe anake ko fudu maka an kama sanku angana jarum place mutu wachalo yogola itina nanga jari est ce que Allah itini birimanda tongo Allah tabara ma yogola itina nanga garanke
magare nyane alla ntitini birimanda parce que andi place mutu tongo yikunga khawa te pube ankende ke londi amtini inan qilli jamunga tongo inan qilli tokonga tongo fitina ngana giri debe nogonga jaru nyan katakendanga anna giri wuro nogonga anna kenche fenchafa serente matene annan tunke anna suturi an tunke kangana ikarna jare nyan gilli anna wuron tara na kiyen tara serente mukanga ala nyanan tunke ki antela lagami ante bakanke lakenga ngere kebe wori mama ngere kebe wori papa maka nke ma compagnie faka lentu kununga besu gateli mo ko ngadanga est-ce que yokunte bonna jonga ok merci tenen ku yatore famille kitanonga ampaga gri diga mu kubene shuko sasa kundu mpami en nonga awro jaragun kene ada golle nyatirndi sigira ni nyenonga wala natun keninga ni na ngomundi fogara ni khollebe gara ni nyengene ina tolongo ndi yogube gara ni yubu yabana ina sigita ni pili kama ina yoguni ntara tututu etc yala yagarumba ne yugu nyanyi kenki lende berni ba ma yagarun qadruwa na kende bari yugunge deberni yagarunge deberni nyakamala yagarunge deberni yugunge deberni harin ke tene nyimbe be fa nke ga kebe toki ni me kiendo uro be suani mo ko nginda ako sirenga de wanta whatsapp kama do faga radio nya isaza kudu wallahi suma est ce que tene wa kunki lu kama sara surtout en pagre exemple ngutu anchara ya gare kebe duna suga fo la kenya igarni mo ko no ada nga fini chirondi ni tout ça est ce que tene gatanga kompi chirondi kilu kama ba bawni dunanteri mo nga sasa yaya namo tenen tang kenga tenen tangi angana tagancara nan karanga bani aga mo go be anne kenchu kitana yabo ancara nan pingana goto amma anga tintone yabo remme ngono nga kebe ko le nyagarundanga ado le nyukundanga on tinto sarnonga soni konyi me mako bataranga na ni angana mpaba nyaga feinia haranga manya fana annan tinte suruna taguma ncengor damba tenga ngutu feye ke peti fosire tongo angana mpaba nyaga segene yite nyakama anga mako tu segene yite ke kama anna daga sigi yite ke ure ile kreta masara angana taganchar no ngure kere fo gebe asagara di mabatenga ngo wandre kana mpaba bono fene mpaba ga bono kembire nan lo har kombenti ngijimenga ande fam yabo nyaadi mabatenga sekere suga maga nyal legere ngade kininga geli ngamaro kai annan kana ngo togodi kenyani nga kebe ko ngosoni ko ndanga ono dambendo name amaga duguto ide yaya duna nya mogo tananya wallahi game yille kati ganninga anya kam mogo tanay duna yille o besu nani le ko kam mo besu ambigi tebenga manne bana galiti ganga e fakempe fake ro kam fake nyani ko imaga gali duna daru fake nyino ngade duna daru fake ngono nga kharo lenki ko tanga difference nyino nga parce que breke nyi dunay lenki ko tanga breke ngi dunay kha o de breke mbagandi duwa o de bereke mbagandi duwa parce que angeni kebe angana muguda ampogura ngata asubona maha hari ganninga ya karenga na yegini de mengana sare fini be geni nyana di suwara sumpu meri sefe kaninga lenki sumpu kotiya yogo yi munga yogo etaninga o kwani nyakamala ninga o kule seme nke mettenen ko atengana itele kabe ne mulanna nyi nonga ko yagi ngubo mo nda ko tu fete du wosene ando kanchu na sanga domi ana soy angamani yagi ngubo angana ni ke karai angana isefene ke danga ke nan gote anan pire angana isefene ke danga ke kentelingi ke danga parce que kanga gemegante amanya serebe ga butume serebe geni ken tintalle manga ina khasu kataguma bane na nyi gariya na nyananke ngali wakati lende ok merci tenen kuyate o de famille kita trni don jabunga masala kuno gonga anyi medo ko nyaamala on killengeni fofoyi yo antanga
afoge be kama haraga me kotunya na su kama yo antanga takanden ken kama mo siri yala donc o ga yagari mure gana kinyo gana kijetene la tele akibarun taraba la ya ki akibar interna yagare ke la isefena danga ga laga tolongono yokunga mo be yokune alla ka lenyai tongo sunando farla o dambe nyani o ki lenyano na me nyani ndo yagare na sefe jiure o kana sefe jiure golle ngana siro dimma be kembire ngida nyunguninga na kiniya yantele tamallo yagare nga kelle ga difference ngi yugo yagare kem foso ngunta ko ngono voilà Allah imegariti nga ok merci o de famille kitano nga ancho fon no nga ande ko yagare nanti ya nyirinde yani yala lemu amma ma remu inke ma le nyagaru fili le nyugo fili nga bireni ma ina kara mina magere ine kara ya ne ke maga école ngaire bo kutu ku e fabe maga kara tenen ni mene kanjino isasa nke ne tanagate sine lenki ako siringa de wallahi akante tu ina ngade nyaki fenera tanagate sine lemu nagatima alhamdulillah le nyagarim panan kayeki alle nyagarim pana kenya jaga bi adan kallu yugo jani iyo aywa kiani alla ganna gomdi sahaba amina rabbi kiani alla ganna famille mo sire nyongo ko mante ma bo ngemula na to kadi angayro no musique nga donc en passeti quand qu'il est c'est-à-dire ande mané de verifina pour que yannan ko to intégrer na lo musique non bawri serente santini ma ube kana bonte na lo fono nga kundu fokana mpaseti fi misho yo goni yayi anandu toko kunyai na landu ni musique ni meno nga manganya artiste ya manganya ngaranga wala yala tene mpaseti ade campini do campini ya ma ni megandu wala musique no ya gaku kelingi ndanga buru nke geligel nke buchine nke sugunwa kini jare yagarin chuge kan chugu banene ko jare yagarin chuge jare yagarin bajuru nindo feu dimunga na uti sasa mbuchi neke ani papa idondo lementi mi adi ngida nyuguni migerin chigindi ta gaden kama ngana nkanne kutu legerin dinga surinia sonen kan kanne mi shu ayi bambaran kanne njonga kenya njonga bona sonin kan kilengutu ngeye karaya nde soni kan killengu tunkina inda waya sino tele Senegal mortani undara gatani ado gide ko ngero ko geli falle mo be buna si so ke mbono yebo Allah ganane ma ro islam french ko fumante amina ke mbono o yanyi waya sini do men dinki na soni kan debunga o ganara gona sunke lonti ke jonga ke mpina ona kasiti mbagandi mesile mukwa wala anda ni golini dome kam mo bane man ko mo kana waya si sasa o daga yankanke nga gakura wuro ngonte sunke londina yo mpaga do nonye sunke ke gana ro kanyu golini dome kam mo ane wakati ya kinanga ngenga sugunu akana ri chefe ma khani yuro no me ya kenge chefe nan kenge sugure gana mi korongi ke maga mi koronga ke maga agana yetimindini agana igana sefe sugel le ngana kinke yin signale ne nkena sugu wala an to kenki entakai yebo 2017 ma 2016 yani li bomoko yere na lima mage wochi na lima sorogo yebo kaseti mbake ke tingenki te kenya ni maure alla de nyamanya jangirante ne wutuwa na sogondi na girindi na yigande la kenga gelle fejiri na giri na jinto wondi na wanki ngana wanki na iram kutu na rigi wanki fange ngana rakadi na yigandi ni ke mogwai yebo malla ganya na gay modi aga gili franchina linda ga me wala ndo gay modi de me wori kencho bo bunkite koy ngol nyalle may wan gala jogallu atinda nga tenen ko ate anke mpay ka Allah sugunu gay modi fageri on daga gay bangi ina daga anda présenter me yebo ore me ko futa jaro e me de mana kille ke dambe chwa ore me ko fora ka kamera mbanga ko to me kamera nyino yebo o ta gore dugu kende ni kamera daga ha jogo afa le idani moron kininke inkere khiri kamera anti problème te tene am parante ngene ke ka parante nyani angara takita annari inando sijo gol nyanga non ko ime masoro gonde ke no nyani ngere kaseti mbagande jopa kenga ok ona kachente funonga mo
kane mogere do no ngana développer famille la ga kitene mo kebe ya voilà angaro suge njo pa fini bene anda kuntu detail oda gele haga daga na sunkeni nga tututu donc o de famille kitano nga mais allo suge ni meno nga kancine banan ani mena na suge njo pa angan kanne kata gili lemena gili tukuna ko nga nya kancino kencine la tenyande ya ha nkilunte mais adan kenyi me gani kancino gai kunga katini adin kenyi sino tamido siko trésor nde wutu kenyai segene ok ore famille kitano nga angani otina angani shugu sherene ya awakati nga alemina ko otina angani shugu sherene ya yala anda khoto yu kita anonga ya khote enke angana kenko o winere alenki est-ce que angada khoto ube ni kita digame do fonda na do fonda ma tabane angada khoto ube ni kita sugen nonga adangare no ube ni kita est-ce que la yere ni odanga no ngani deta odanga fonne la yero no ngana deta ndanga parce que ngeti nde khota ankita comme parce que lemina ngabe antarin kene kundu igaga finaro no igada khafalle yo ananya ngi gadanga conseiller donc wana courage kini gai ina tu gadi nanti khoto ngano hong si nkere khoto enkita no nga sugana tike me khoto enkita sugen no nga nke tenen chokonte teke ama dunga danga katanga lance ne fina soronya nan sabote ne bane ina fui tongo nke megira album bagandi sinebe alors que tunkeni began kawa kefini nga ina nanti tenen ko ate ona dema agalaga kane kita na mogobe o khade sugana kito debe nga makita sere ay kiane ok donc katambillaro album baganda est-ce que ma sugu de beri studio ni nga morceau ni nga ni bagandi ko igatini single ni 100 kilo dunai kati album billari manke nanto tuguna ko keno nga lemina chugunu tututu ara kaga daga na sunkeni ko angari bamako ta engagé na daga album ya bagandi madani anyi mande anyi morceau ni kunde berni ni wara nde morso ni mbagani ke nde kenya ko ngana nganti kembere inyi oge nkega ni manyula manne ndo nkina oge yi waya sinoga fe ngutu inya utu kaseti nyai iyo kenga kati kaseti nyai kenki enta kai wacha isanku kile dimante kile mpa wacha ngana sugele kemesine tankirege sinande anta bonno waye wala kenni nonga isanku ndari retu kenge fere kaseti mbagandi tunkeni ndanga ondara ka sunke ngara gabe ogere bagandi kabe ina utu fenga khanke me na ndo kaseti mbake ndo wachana kan album ni siki fokule ndeke nya bagandi anda album ni siki segu filo ado tambane kendo nga jatigi nchugu be bagandi kolokolo fe on ko suru album no kunonga album ni sikande kunya bagana carrière no kende sugu mission ta kilei bawru sugu musoku kunkuni fasane yetani bagandi jatigi ni ndanga wala khana album industriel linke bagandi Kenya siko album nuku andi démarche ndeberi kamoko andi deberi c'est-à-dire ande camara kagoli kama kan conditionner kanyangale hala album nuku bugu falle ga est-ce que il marche rotene ni mega mula ina marche moko kebe ndo camara nde album ni fili bagandi boy i marche ndi marche mbalaru nke lantike ntunu producteur nyani akendo khobonanga aya na sous financer ni aya khalleni bo ilante antu producteur nuku inti dukurandi nandanga igere khobo ikunge sigita fenga ya fon yante la gaga a marsi maga anke ntakamana kitana yo me gaes kande resultat ni kita falle soron kunginke khili gatini nga tene o hajunga morsoninga ane kamo nate kare kamaran production na kongira nga ina kamaran mfe nkotu itupun nonga ina nga wori feunga kha ngere mugo mo be sasa iti kamaran nyimire kasi bagande nchiginti kempale 2018 ndo ekele meori Umar Saro production yabo nde morsoni fili suye sugu kuyi mahaire yabo
nda gari me worode album bagandi khare cassette ni khare musique ni morceau ni deber ma album muma morceau tami ore ke bagandi kun ka fini legal kam i circulé ya xamaga a xadi produit ko kamara mo nya nkedi nyugo ke o de a studio nya o gere studio de beri a pepere o de akeli mewori bubu samba jallo ando o koyme jallo jeri jallo ni jagite sirbe ngana ni sangare mali heli ni mali mala do nya makata sinsa ngana ni bure sinsa fula siri manja bubu samba jallo krisi sire aga kebe toki ni artiste ni nanga uredunga nyame lakente ayandi ndo mar production koyme ndo mar production golli clip ni ndo fe ade album ke xobo a clip nda fe ayanda sous financer o ku gere kebe ron décision nga xalsi ke na sagoy na nyile fo joko akama o de fo kite khagere khalsi bero studio ngade kumbana saga gai mare khoba gai aya de khoboya video njonko firamu ada su khalsin total na kinoi video de berndi clip de berndi yoku ada kunju khalsi ngutu ni kina gai ma kunju falle ga ada khobona nyama donc ako kada ke golle nga asire dangi donc kasuru bogume quoi voilà ya foni video ni ku asketa ga yani publier ne aya fait besoin voilà fin kutenna ke nyime maketa donc ako gadi golle de berti mo bawni o producteur ni ku wakati ni yogoni ande artiste ni yogoni meñini i contenté feti producteur ni kuure ako gebe medungeti gollunga ga artiste ni ku nyana mo be donc gebe medungeti kenga ande camara ka khalluku i gale gari kam mo bananda fana ke ande jopa ame nyeme quoi bawri ame o me dukutanu nga bawri duna dan tudo kunya ifina katando sa ko production garno me duna na musique ni mugu ina ngali ba mugu kenni camara khallunya donc ku ngali ba munu suno nga est ce que kam morceau yime banene no nga gada duna kini tenenga morceau be gere duna kini nke kenya morceau ni fili morceau mpo fana ngati ni nke mane kangenya kanya dumbe munyane jangunte seregebe woso inanda onna mperenga kambenga nke mane kangenya kanya dumbe manne bana kanchi gangari tu ko angali bo muni kuno kusugu ndambo fwanya nga tukuna ko ngaba harsa ga to ankilo nga manda wori ya genya sere yanjonga nke ma antampi matampi lendo njaka sire ana futon pilla ire mundanga na wandire monkire ni ta unda kama nyaaka ngunyi kenya ngera golle suuri nkema ani fosire mbana nyana wandire munda kenya ni nkegeti nkema ne kangenya kanya kadumbe aire memula ade valeur li ire menga agere duna fofo sukita tire me kisimaru sikandibe gay wandiremu ade wandiremu ko fi khallunga eskay ayo ko mageri duna dun kuto enchunya wandiremu nyadang kiadi sara ya garin sire na kundwa ana ko ngero sijo nga suge ke menga ko nga ko tanga nguwa kiadi yiru me bege yan kenchondo menga yebo mboguti suge ke topunga topo etoile nga bo sugu filandin ke o mo se feken kam maken ya ngere ken chugi ni mengeti tenen ko atene endunya disiko legere dado manne bana kan ciga ngare endunya na ngaba ma ngida anyi suge ke sugu ni ngeti ma manyana artiste ya garun chukama ayinta sukama suge nyanta angana sugu nu anna sugu na sugen ko anyi mekama est-ce que soroma kona nanga ndandu jaki fonne soromero ken kontu ay sereme ken ko ngina kaleli na harigere ko alanyana ide ko falle sere suma ko ngina digame kelingo surondanga har sa sayni qilla jare garu endu kiani donc kende togon kinanga quoi ade togon kininga siri fans club no nga to tana suntinga no nga jelmuso endu ini qilli kenya kiani morso ke danga won ok merci o de famille kitanonga fana ganda laqelo anyime karanko ancho fonno ngedi analyse ngedi fayi mobe aw gande musique ngari anga mulla nyime karanko kunanga mangati gem mo kebe amma ken kitima yo ancho fokuno ngere famille be kiti ya goni amma laqe mbaga wure ngere fam mo we anoko fike ganya kundwa yo allah non ka jagono danga oraga tringanda no laga non pamunu komi
tinto micro kay komi an de be ɲana daraja na gan dewla na ngana fibe bagandi kenge sugana nga kenge ragana nga kenge fota na duna fofo su ali ngwenda daga me an de be mpinani tunu nkeme daraja kita ndebi dun kinan karan konga halelinia ngeri morso fana mbagani tia alla ma jara anke ngiro ku yenante alla ma sorogo anke naga kenya kas bagandi diga me soni kan kalo namba kengo wala nti haramare me surtout sugana andan chugen jile ne ama garenyan tongo anda gilliya de tongo aka kefine antere nyoku ni nyai tongo angere ga lolo angere ga bango ba nyaka gana nya sasa ngena ngiri sasa na daga abija daga kabe se fe misali edang nyaka nya ikan karanga migeti jare gare nyaka nya fa uta gale mo maganter non daga yabo suge ke khana kundunya nan ancha ko sin no nya tongo ange kinye lolo ange kinye bango ba gela gana nya angere suge kira ga sange ngadi ange nya lolo ange ko ini nanti sugana nya nan kinga nyaka mala nya nan tongo me ken kita de concert ni muru debeke me no nga ma kita kamo bana ndinkina de concert muru magana tubabun kane o ma kita ankina gari magana Kenya kian kota be ga go lenki ga fini na kamo alhamdulillah tigenga laranga ngenya kan tsumuni nyana nge evenement nyana me ga gajaga kebede gajaga sere bane modi tigide tanjigora yebo modi tigide tanji ke ga jaganda pe modi khore ke ndi morson chokonde yimi concert evenement go nyanga ke mbangi nonga yebo ndeke sobo bon kitati isa jakte fula sirmanja aw khay tongo jalo ni jakte sirbenga nani sangare jalo kundanko isuru nyani no gonna qur'anta buru akendi nke khirke nga parce que mpinya ayama yebo ati tenen ko ate yere dugina tenen ko ate khiri ngero ko may janka yebo ado kandesi artiste ni tananya anonga yebo khana ke cholele dade ore ke lansi manyano gelile le mawro ok merci tenore famille kitanonga wala trinkandano na tuinda harsa ka toki na dambe FM wa khay misho ke begani Planet Music agamare mekiani ya gaku ndetenen ku yatane dome masala ngunno nga famille kitia siringa tenen ngamula nantindi no kubetana yadi udangal bo munu ku terinka anga sefe gobe kongo anga gundu nan kongo anda anchugen chudi wuriyani wala anga libo munu kuno ko suga yi asudi wuriyani ba digame do fonda da anga spire ne kamo wala haklalla ne kusufo kube angi kono isime undi haklalla gilanga arina nga kamo serega siana magano nga banga tintene ya ngarangundi nangi safana ba ma irina nga kamo kwa ya ken khalingin nanga angana kharan kompe no ngalini khara angana khara khadi to agulama nebe gan kamaga anako tongo anako fu kharan kompe mfenga serentin ke maganke ga kiyene suge ngananti ona nyaka mona bugu kamo ya garan khasalle menyaninga nkiri fatale manyi mai nchare ma yebo gela kenge dugutinga allah akbar ngetirindi nati makeni ke geli ngama ada soni kan kanne koyi ngade jopa nati ndanga tene daga jika suna kininga minga soni ke muku fonde na nyile te linki ngidai ngida mama na gelire malaria ma ana sokdo la hara furusuru nga fanta kuyate eske ina tada nga jeli musolengo aro kinenchu alaga ni nema nke saka wuro nyai wuro ngana kinye kana na nga chaka wuro nyai na sugungwa ni repete nganne ku repete ne kamo ay ni repete ne ngana simero kebe soni kankanne nga tunanti e portange ke yebo na Kenya sugenga sugen kote ane nyani angira naga nen chiti duna fofo swa ane ya kitane tongo donc awo anke ngana isa kawron no gonye tanga simene hakla la ringarina nga yala ni eska nkarangunte gani ba kudo nan kotuna kunchafa nkarangunte fe idi londi école nga ta mane mem kurasruno igeni kotu legere nyani ngam papa di mbonondi madi mbonondi yebo jane kengerin ke classe no nga ta nguru no nargo kanga golle ngama go papa gati serebe gana kinyinga nantari karanga nte karanga imi
maga khara madrasa école encore fotun kende ni suge ke ani nyime est-ce que khara mala ko ke ama khote kinyanga suge ke kara nge ni misike nga mogobe khara mbala ko ke yebo ni misike nga de ha me ange ni misama ay se na nyile kate aranga coup de soir ni ya de berni alla ga hari bido bani kumba kame ma ken tanta ko de ha ata antononga legere nga tampini ya buru daga nyanga noku daga sindi noku daga repetition noku kenge fa linginda nga siri ndo ko ime dan tingete lin to konchafa hari nga na kotu foloma netunu asire nyani yebo parce que anyi menan chugun chafa ngala rosi jonga na fa serente daga nandanga angana ni fofo su de berni serente ambaka bite tong bawni angana fa ko anga gri kubeni ko wacha angana ni sen ni kama ma serenya kagane listi ndura laga gankara ngaga mulin ko ngantoronga kenyi meni degunya yi artistin kama quoi degunya ni sugege mesera maga wakati yogoi ayo nyakamina maga wakati yo nyakamina kagana nyanyi me maga nga fine ayam poso koni serega ko ngandanga ha agante kutina agante tevina angante tulewlo serena ko ngandanga ayam poso angano ko ngatele tong ok merci tenen kuyate o de famille kitanonga e ngemulana touradi est-ce que serea maga occupé na musique nkibaru nga manyime bana ngolini en solo folo ni me angolini ndo mananje muru ye nyani me mananje muru ye ko kamo yo pro nsugunga ko angire kebe ko wacha agin chugunga ni pipilier bo serega na muru concertia anki nyime dan tesefene kende dronta ko kwai aname amananje ke ado iwala contactinga du koronta ko fe fofo fe yabo e manne bana ganchiki anke lenki mangara suge ngana lawara masasa gelalle mina anga suge ngana lawara masasa anga makotuna kunyare na kunchu yare mundu angutu angana ni producteur ma producteur ni yanka wa ina nchiki ke ina concert muranda ina fumbe be ganarta iya ne ke nyaare bagan ande producteur ni mbogume ya dalla pour le staff na oger golifono be nya kunyeme o mo fota na signé ok donc awo serenta magaime serebe ga sikki ya musique nkibarunga serenti ma khande sere muri ngame yo aywa keni alla ganna saran kibare alla ganna nondi amina wala bawni sonin kara musique duna suwe ko ngona ta hotel na hotel ni me ga ode wore gadi no yogo jiginga kay no yogo jiginga public ngai wala ba hada mare mangane rono duna golle su fanna jankalalu nyamuru an go gina gorenya angana tari mbenka mangana hari gumbo mu mankeriya na rei e maga fu misio kubedo povara ni kudo naji funtu misio wanga ma kunyare ala ntalingono yo sime maga musique ngare kundunya ya yanke tampide ha andalla kono nan tampi ha yo mega kota be ga go lengi fo bege imea ok fo bege ngosere muru no antu sekira ko nyemelenki kamo sekira ko kapen kotenya nangana ni ando serena lo meilele so ko bakana mchanki ke manya manne bana galini tike parce que kenga ga domeni ke ga no ngasiri ay ga artiste ni kuno ngasiri anda yogo na ro mei teneng talata ngana erne ga ga tani chedi me kan ta me to ko kengo no nga nkekende kenya ko linyale ma gon kotenni ba mi kunya manyanga ketake antu sere menti I me kongo nanti nke asire ni kati manya alla nyanata alla gero kofu na tuagu beroro mena nga tona ngoli dome o geri na lifalle koy alla nyana kenki limiti nyai ken tuagu nyanyeme kenge siginonga ok merci aux familles kitanonga yala ampama morceau de berni 2018 ke dangi falleba nde jatigi nchugu ko ni bagandi est-ce que be hajunga ni tene sugunga hoteli kitakanno khubane juga na yala dingira ya magaba tene nyime fogeni nonga o hajunga ni tene morceau ni nda musique ni nga o laga teli bagandi nonga TikTok officiel yang tu fo suro sanga suro ay TikTok ke mungu ke
kenere joie sembe ngai siri Iyo. hotini lemina changa no kuni yani iyo Facebook nga ndi mfe ngunyino nga officiel fe page nga magano passing magano nga page ke est-ce que serait ya maga aga dirige ne aga kibaru aga information nchu yang kandina no nga wakati mpa kenya murunu ketamene parce que ndo producteur ninge fete bakame alante video no ku tangi nyana fofo ay kungu betan kallu kumpetan kallu donc est-ce que seni YouTube ranta maga ogana nya murnu ga daga na murani machine nin kama no kunchu kibaru to wala mpa kunya créer ne sasa ndo kenya création ne me ku wakati no nga ngiri do ke mbatenga ntini me ke créer ne soro yogoni ya nyamula ti kenan ke fi chaîne nga kwantin ken ta ke mulla parce que ireta nan ke fi chaîne nga kamo komi gani cameraman yogwani to kon ko ngeme no kwa ayo me ati gani in camera chaîne ngi ke me ma ina ga video ni kurono nganti ay ken ta ke mulla ke me afa YouTube nkerene ngi video ni lolo no nga soro nga na lefe igala ga kitana mo kobe ane femme yebo demanda menyin ke ma est-ce que an kade muruba nan topunu lone nan ngiri nan ciganta ngana mundu mamuru kalelini parce que ngi kitube lante video no kunyana fofoyi haramare ma kun kotenyan serengere video ni agere fe finance aya foni aya kandana kama bo wachankene mulanyi meni ngollu ni mena ngole tinchembe ngana producteur mpike na ke ngafina mte wala lewlewde xangi terinkene fina yo mais o faga to ko toujours demander nokku kay anti demanda na me nyanga ngesi me ma ampa junga na ni demander nga annan ka nan topuni lantanga na ngiri na china demander muru yo donc mala wa jiki sembe di nokku kinanga yo xangana samba te ki ray nga musique ni ndeberni anga junge coup me nga serenandema anda me bogo kuranga donc soronte chimana nantike faike artiste na hajunga demandenga iyo e manne bana galitike nga dundera gunyeni ken kayba ma mani mammo yani dundere fetinke ko ngere ko nganda mo be komi video fana ne ko kunge kite kama bonni mene mulla hari nde gollenjo pasijo no ngare ni sijo ko be o mungu do video no kunga keda kunku ndangi iyo mais ne da demander kere renyai en tant que nyagamala lemme ala tero ninke hakle en tant que nyagamala lemme jari lemme en kem pa junga demander nga tunkeni ndo jatigi ndo menaka annan konto na kenkita anne do kenkaray tunkeni ndise ko nyangindanga yaya non tero tunkeni bana ne hari musique ke me khoten no tunkeni kula ande mana no nyime yo musique khoten no kalelini ya ma prévoir na a déclarer seredanga nkoni esoro ntirni nati danga ina mananje sire murindanga ide yogo wara katinga ndo yogo wara contacting est-ce que emprunté ni manager ngana randa ga golini dome parce que manager kaga na irina garni ti condition ni yai ngana kita sumperente nyan parce que haramare me magan cike mbugo allah c'est fait côté nyan angenya breaking talle menga anna ganen titi annan kilun ta allah di farenga malagre bugo kille nyanga nanga ok merci aux familles kitanonga mais trine de ke urama ajabi siringa konga mulana jabun kita mobe mais ha trinkanda nonga e ide famille kitanonga alla ga nogo mundi sahaba harsa trinkanda no demanda kita har kumene ya alingindanga demande ko kam mo bane komi nanti teneli on golli do me ona nyakundo na bokunu kwank angere kezo kebe pozinga wacha ameti nchoku aba madundere nyani ngaba minde du khoro ninke feti du khoro nda sire gibe ani ken ko ngina ngina ti tene ugana artiste ni ngire onti kita inte dungeno telephone ngutu khanke angana ni harli ni ngama angana ni telephone gan karanga igana ngire anga sire appel iresuana yo iya gana ngire gan kitana me kanke ngire liba nandaga demande nandaga hammi be ganga nandaga wi ay manya ngene be dundra ko fitike nga ka manya de voilà parce que kenya ngata contrôle ni menga artiste kundu ngana ni manke nyaka mala lemme nga jar lemme nga donc musique ngukumu no nga ante xawana kemme côté kitano nga et puis on kawana ngora nga kania parce que ampagre kiluku fili swautu nyagamala runganga artiste runganga alla di shu golle no ndandanga ankatu ni shu deni dome
wala anke ngana iller ni khari nan tampa ju yene demandenga anga ju yene demandenga am tampinte yene tout ça ay gorno haklunda nga angoto wona hari fo wara soronga o erni fo wara nyime tongunyani tongune tongunyai wala angana artiken kilente ballandanga tongune tongunyai kalle linia mo jofe sere musique no nga serebe gankawa si jogumu ngandi golnyanga ay kenke wajibi na ndi golnyanga ken wajibi ya hari sasa programmation nya faki ma dononga ade nyui ko ingere ko nganda mogobe si jogume ki ade fe wakita contrat wakita mane contrat ndambe idado fa akendo fabe itele jamampali atwabu ni nyani khilibre su igatele yabo wala ade nyaade kenya kita ade ko inya tinna nyangi danga ngolengi magale xanna anyangi danga tani filisu awayasi nti problème te kende ni fe soirée ko ni nyinke maka ko dangi nteke est-ce que ko filampeti kumbene sambirinya nde soirée go nya ereni von télévision ka idin qiri live din timinda non daga oraga kenya ka gorenya est-ce que retour kita falleba na retour kita falleba mandaga mana fokite iba mandaga jouer kunu yeta nanile naga sanga nde fokita ok ore famille kita nonga tene kota bega golenki ambirene musique ni kia iba mambirene nyaga mala ko kia iba ori anti tabana manga gollu tanay ngasu de berni nyaga mala ko kilenge ayimaka ani mbumbunya indaga gilindaga renne ngegere ko nganda mogobe digambane kyan anna nyille digambane nga kemeta ayam posangere wujune de digambane ambirene kenya isa saba manga golle kebrene kenya yi ado kadi metanda nga le nyagara nanti ntamay yebo kile wo imama ay lentu kunon jarna ti khamere nga yo yagaru kuda ku yagaru nda ken khamere ken kile nyi mama ga yagaru njekare ngone wala ado kadi harjaga nga na ko to yagare ma majoli burenya ganga agira lempi nchikindi ande kimba ka ngura ande dogotor ni ngura anga kori angana jofetene ya nga ya kitana donc kun kadel lunga ma de ken chobo bunkini nga ken kabagandini soronge telimba nga har lenki inde yo ni khalen commandinde ni kati franchi ngere gi pezi nge duguta kenya ngeri moko gomni na le nyuma khay donc awo yagarebe khada yagaru kuda ku kunjangiro ndambugi be ado lenkibaru ado kameru ku gollondo ku nimenita donc anta anga kunka yikwa iyo yala anga yagaru nyoku trane ga gagana yo kubene kwani meki tumo be yagaru nyoku tubawuri nati secret des femmes komporu nyoku kengeni khamere ndike nyanyi mama kamani khamere nya diberna wolin chapi len tugu nundanga adi ureme ala nyana ka kunyugunte famu digamen kote nyana adi nyani me okuku ya garun de famu geligeli ngere begin lakanga yetu angeti khamere mbaneta ya garin tiren juwe kentu kian ado harjaga ngana khota maga joli burenya ganga age bertandan chare nakanga ado wankinde ngana kuti yagarenga angan kinde kutanga na nyakuti birenge mekinyi manyi kembana ado kusumantahu debekere yebo wala kenki leimaha ndingira ni yani ka ayo ko nkia tuinte ni siri yebo suruni nkia fabana sirin chiri kenki leimaha nan ke fi sugenga adi nyakamala ho est-ce que na kusu deni dome ama khote yu kinyanga ama khote ki bawara mpagara kiluku beno go sasa aya garu ngono nga ya garu nchuka urnu katia yo yiga ime ya garu demana na ni khota ni mbegi kama yo kenki lempai nyakamala rumpai artisa rumpai e ye rumpai anan katuna kusu deni dome est-ce que ama khote yu kinyanga no nga fone khote ime kinyanga parce que ando kebe gana do mental le samana khote ime kinyanga ba wono ngana nyinki telono yite ke dimma kebe na jate nyaragana kota be nyagamala gon kille ganti maga kota be sinde ganti magaro nyagani wala ne jate mina nyana ngana yite mbagani kota be gelegel sogoban pour tene na baganti ka merenga na fana na masa yite ke na deberi ado kubeni ga dome ni sumuru ni su sogone me kama ngana duguta dimma be nati fungu me na nyitu nyime
ani noku muru anari ngani noku expliquer adanga yebo anari ndingira nganara utu aywa sutura kama kiani mare nyagaru ngaire mugo kiani kamena gana ko ngannanga mo ko bangere nyakundunga angne kille mero nan palenga angutu yakaru yo koninti ti utte mule gana utu lenki ala ko nyana inte utu umma jofinga de khasere swa hajungi memaka angere mugunanti yokullingo remenyan tom anga yite nyamula an khajunga nyime angana jofinga atunkiani alla yanchugo nyananda aywa kiani teringandano nga audition ne mugu dome mare nyagaru khare tede kuyate ganne mugu yo kume khota diga ni mare nyagare beyi no kubana tene kuyate no ko ngana non konkota anda sahaba e geme. Ok, merci tene sofo kuno nga fana ganda koni nanti anjidi lomu nakati yalla dira angori jagaga yagaru fili do yugo fili alhamdulillah yugo ni khoro gamane bawre anti foyeri me bane anyari kudu kumeri aywa lemuni magade gelanga nyeno danga jike ona filon kini kunga ay kemme ki yo wa kharanga fina yo ila yedu ko lebunu ngere ila yedu ko wala kiani ore famille kitano nga yala lomunu ko ampaga killu ku beni kama anga giri safaren kibare kebe ko kundu ado nyaga mala ko kayme anjara no ko godi koyanga eski allo mu ku gandi ande kenkille ko yaba mande wara yime ani shuande beri igana khanu timabe parce que ngere khanwa yo serenge me fon khanu yo ande khanu amede ko nganda nga na tuinda ngande tu ande khanu wanda gada baten nde khanu wa kenya swane nyaidi mabate agana tauna tagu fokiri minna nyadi mabatenga yo me alla alle munkili na nyagamala ko iya yo anga kullu kubene ni ko iya igana khanu ina daga de igama khanu ga ina daga do kileta nay yo nyagamala ko ke ma ko le munga parce que mané bana ci ngama ko yo kitenga wacha ya kana la mané kebe gin kitenga ne kharange nyay angala tanna futana wala ginda maka ngey meme khara ne mulalle munan khara ngana tinna ken kille wala khima kharange ke adugutene kebe gaga de kina nganga aken khara fonne yo me eska anda kille yo ngana yi khamere ke fanana antema sana de khaita kunin karanga ga fanana nin jondi artisa ko ke gano gare nya mala ko ke gano ko anda ken killen ko nginte mulana ken ko ille munga pourquoi ngante mulana ko ko tenyani kam wa ko te foyo ko la ko to nan ken maga me anano wallo mum maga ken to ngunyai ay megana khanu agana ti mayne mulaina lwa la killen kinne khama ama akille ko ngana ntiye mula ko awo ngade famu mo be ta nyimme ma gonu na ko iya parce que ngey megere tampie be wor ngente mulalle mega sugun kalelinia na sababu nyangere tampi ku beni wori ala wonya na le menga na alhamdulillah anke nga kane anke ngare khoto ku beni wora anta ku ngala nanke to bire nga parce que ande ku khoto dangi ndi déjà anya ngai donc Allah ta wala ga yan kana ku meno ko iketa quoi kende to nya ya agana khan wakati be kenya fusireni aywa kiani haklan to ngai de famu trinkanda no har saka to kintena dambe FM moy sefana gene gamare menya ya ga ku netene ku yati ane do me ay émission ke begni Planet Music alhamdulillah hada mare menga be ngatrin kene sire o ya nga khaswa o yibetu onti betu yugo ya gare lemene khirse ona takhas ko mantenda nga akado trinke shuru vraiment akado kontandi akado nyaandi akado photo tu bogume bawre na leta ko radio nganga nan chefe ane efe wallahi yo hangare woro ga finne continue ne do masala ngumba tenga soronya no trinkana hada mare mebe ga trinkana sa kundu lanta hara jatene nyaga yana sui GPS ka mega jamanu benia ona gatiga ona ga mama agado soninka o agana nori khay medanga tene enfant ni ngade trininde yogo garti gari nanti tene nga wakati ni yogo ne yerni tene nga sankunu sire classe nga lew hara dangin don tagawala mana anta anganya na fama na musique de berni donc du filime ndeke wara fina na tek question ke ya jabi fina ni wakati nga ayaka bana abise iyo nkente fama na de nkema ko nganda nganti nde jatigi morso ni yugo ni bakandi amedalla kanga gati yeru yerun ke yerun jinta kala le yo ke dalla donc itri yirigi nde ko nganda ngarinti yirigi ngande musique njopa amenye be afina me yirigi muma le sine so ninka kanne bane bambaran kanne bane ndamugo yare mampa bude
on to kun kontene parce que me boku ime bogu fina yo na ko ike nantindo golle ngeme ay kefeti golle we artiste yan nange manke me artiste gore gara banke me ngara gore gara be sine muma 2021 muma manke ma projet sous debari amut kengo gorno haklu ndegana kenke si wali dallanta ikutana tinketi tongi maha ina ternke folo maneta tene killenga nemula na to manne bane galliti kenga fini yogoni an wala nyo meno nga angutu haramare mi anna la maka manne osuna la maka mene o kana baga maka ko tan fonte sirono ndeke nyako one alla maka alla ge makiti kebe nyange kelante khorna ga fendi ni kwa kinge fe golle ke menga mo be harin ke terente ke sugunwa entre ndan chuguno sine muma lenga me amma hari morfo bane bagandi hari haraga yana na bagandi jatigi ni nyadang angotu kenga itina nkono wa diga men chukungini ha ayinke me kono mo kono yo diga me do fonda reta manne bane galliti kenga nemula na kenya tu nti fini wa nyagama no nga kumpini lante konni ulante wala na se fen chunte la gamin asa ante kenne tongo ok mais ande projet ni kungeme fillo ku be ngadi ko kundo eskalla wakati ko no danga gankana mbugu wakati be bawri am musique nga akhide nga an kanna na gebe parce que an kanna na nanga ba dunano gusu ala yana ndinte metwa yo mais soronga musique ni terinkana ay nafana surtout ngari album ni kuben debari bo anke na sine mumanya otina mpungu sine ime ya mpungu kenga sino siki wala sino siki bawri an clip legaru bogari wori kunya geli 2018 ya donc sino siki lenga meshugu amme cassette wara amme morceau de beroga wala angoto kenga igana kenke shu ina nkuru yo ila to ko kurnu ay ndane meya nde jopa yo me eskalla wakati kono ere sasa kunanti morceau no kubeni filiga maga kenga gatigana kinye iye baka parce que soronya le fintene anka e demande la wakati kongo anka e demande mu langa demande mu langolinia an continue na golle nyai anna kotuna jiku kita anna demandano kita anna sababu ni kita wallahi wala khangana tanga junge demandano nga sino sikilenki ame morceau wara donc angoto har kubeni gena fanni nga an kanna no ngeni I galampu no I daga na karata na bawri dunan jowulenki wallahi ya tinketi na nkuru I magabutu tenenki tumpile afale idanga to ngunti makakellere a feti ko fofo kamageni ina berka tenen ko atidanga ngana ro duna fofo ngani fanni ngiri inin jabinia surtout khera fans club numéro 1 do numéro 2 ngero duna fofo su igana wara groupe kama asuni kitellitinia wa ke numéro 1 de ke numéro 2 su ke me jamaga artiste be ma wallahi ken na sino sikinya ta hari mo so bane baga singa credit linindanga fofo korinti tenen ko ate alenki ko tangalla ciga na nyonkin chanti nyan alla dungen kama tinketi ni terin ka kasu fili no ngata nte dati kongo yebo parce que garantie roto haramare me ananya garantie nga karamando karama nana dati ko sasa gamara wori si jongolen kan ngey melin tawere nako alla dungen kama ni terin ka kasu fili no nga ay baka ken ante kenyi me kitana ante dati bane kongo de khando golenge me demba jala nyani maka ke khaso e kundu ndo ken khawurure ngeme ngala tinado ke nyakami me khangete le voanke ngutu ni voangutu mane sugu ko mane inyana mane sugu ndambu dédicace ni nangi de berni jatigini ndanga bama minyana o soni kan sugu normal ni nya ko gananga ni sugu no mogobe nandiga mu o dambendo khilendo na men kama do figebe gebe kunchugu ndambu ani mani taunu jatigi dinye nti taunu jatigi ne bagandi ni dunaga daga kilebe kama soni karaga daga kilebe kama ganindo wacha difference ngerido mena hanga sugu kune Kenya kama ok merci ode famille kitanonga laga no gomni sahabay est-ce que ngaklenga keta kunchugu ganabugu anna kolle keraga anchobenga bawri question ku gari mo be ita no wangel lampwa so tuge ken takan chobe nyai keta donc amma de sobe utu do men ay kempetinke wala eska sobe ngani eska ngakle nga kotarin tonga morso no kubeni filiga
jonkalle ngai ganari anga ilene continue da batenga ma manyanga na fama na gadi karingere jatigin chugu be bagana gana imana njega ni magawacha isankini ya sorongi muku teneme khara nke khara nguntefe internet ni kuno gonga atigi ndenda manipulande ndenda fe ma comparasiringa kenya ngeti ngi mana njeri murunu angana ke muru sasa nchuge ngana bugu no kusuga nkawa kitana ina sank kharam bala kunyi miandi ke to falle kian wallahi kian ay amenta anga bite gore no gonga khawdo bite mbeba kenge fe angana sugen bagandi lenki kota nga duna jenge ni mogobe angare bagandi sokoba ngale katilele duna sune kitana asuwa daga na suya kenya ni okay tindi diga memugo imaka khorti ngekilenga kenya yogone kumbutu wale ay maka butu sandi kanjo voilà yala anga alla gadan ta gure kanya bama ko yire est-ce que anga toyene sodin kan événement khore ko sodin kan kibare ganari est-ce que yetene ku yate ga khidiba yinkille nga participer yo ode événement gebe nyaira ar fo fa ki wacha gire organiser khay khane nyini demba jala nyagin ke men alanta toyene ken agi ma mo be ali nginda nanda ka ha demba jala ngi menga ke khasu tampilendo tumu 26 yebo demba jala ngi ma kentinto ngana tinanda ka kenga sasa kenge fe ode ogre festival ni sunya yebo Dakar na ngaba Gambia ni nto ya swa anche tu sheni kama na nchugu ancha gonga yo nche tu sheni kama na nchugu yere imendo demba tanja aganar concert nga yere bresu nkili menja nga demba nda e jouer dobe aganar magandaga ofini ne meno gonya okay ngada lansimani oy debernere yebo demba bilali khoni yo lansimanga demba mekende be de concert nya dome lansimani sorongi nkili association ni angutu city ni ngobolenki groupe gebe ngano gonga fibe gana ki yinkili igara nkiri andaga na kan condition bana ray ntele sugwa ay ngeti kan condition antele sugu kan condition bane igana nkiri andine fois kongo one fois kongo gobo aroko o kana duguta e khasinkino donc awa ngoli nyamo ni kundu nyai quoi ngere fam mo be nganya khani nyana mariage ni yimanchiu kundi meni a musique ndege kileni kundu nyai e khori kenya melinga ngaburu ngara mungu ni do studio ngolen ay momugude wallahi yaya momugude angutu lenki wakati ko imerni kalluku kha orokutun ku kha ta no meya asunan tire se khenya tongu bonu be gana nyaire wacha ta galema kenge kaunde benga kenge yende benga kenge faba nde benga tongu golle be ga magana wara nadaga angana liri mo gorayo go amo kon khotenya ngoro no kille na nyanyi me kille fe kwa na sogo mane kama sugen kana ma seren chankundi sarahunga kwa une sarahunya tongu antun keni be ganna buru gore nguti ga kinanga gan klinya ganin do feunga kalluga na kunkuta anyi me khale ke warana nchukiri batenga tongu ken khay fo ka paseren qimanga ay fo ka pande ulanga ay fo ka pandarajanga khanya gamala kallega na nyankente sikinonga ame gawa ma khairin bani ken khote nyande adiga me anga ma kintrindi ke inte ke fete filana kunyu goniya adin ke me waqini kallen ta ya ke fay boani me soni to mo ontu ina ko tenen kati bono mada ke sere flane bon afa si joni nga suguno afa kilpu bagandeng tongu kunyani ngida nyakare yogo bono ndaga fabe kun wakati ni nyamula na kilpu bagandi ha nde wara finanti wakati nanda yabo kun yogo ni tam perdindi ni sere tongu ay tangu to makaburu kenge fe golle keni magay meymea mo khonu mo lampu mo bogu suge no gonga sere se fe lantinke bagandini parce que ngela ay kongo nde wutu ngema wutu bedde nde wutu fa banka no gonya lenki ngida ni remu ile nyugundi le nyakara sufa sugu ni gabaka tele ni do afrika shoni tongu suge no ku fo la kanya ok merci wore famille kitanonga allah ga no gomoni sahabay yala khaya garing artiste sunin kara ya garing artiste est-ce que relation na tenedo kodo menaka
soninka artiste na yugonda ya gare tenenda sueme to gumendo ka ko siriga de nda sueme to Allah ta sutunu de lanta sutu ndo serebe ne tinto mei mais Kenya geben nda non pas mo ala wonyana nda gebe me metu kundunga golinyalle ma ulla ro Ah, gado mena nangoli. golyalle ma ulla ro gado mena kana menyi nyaga yo ko kana dangi mei hada mare ma unna to kono nga mande serebe khibare nga men ko nga yo ampi nga wina no ga finga wina no kaga gunda na dome quoi kingi binyan bawne itu imeke yang kawari nanti ki artiste fulane ya fay ki ade tenenge dome tenem dura men jange ni kia ima wari khadi ndango fitikere non ti yagarunya yagaru aliman touré segira nginda khanga nda emetu kandesi nda emetu khaye masala nga dome na haklun ko yime kandesi ani muro ni mago ni muro ni mbugu me maga kele fe mako ngananti jaganda pe o de lancement yo nyano ngira kendo comédien ka voilà ado Bamako ere me jare garungere relation ngindina kanga o se fene whatsapp nga khatini ono hakla lanko ime bosoni kan chugano kuga yagarin kara alimenture wala nda ke mpini ni meno nga siri o me nyini no kuninga o nyi mekili ku wakati ni kha fama me o fonne fama me fonne ok merci o de famille kitanonga fana kan grand France kulo bon kibaren kako Yo. nanti endo dengo na ko groupe fana e denka yenonga o e to groupe filani kengeri ke fana mpogo amanjori yo ken jama petit jama lamane yo e andi khana kana kamo bawana ngana suro kana kofume itanto nga sere ke dambe chuade yogo no nga mo ko koteni yogo no nga famille en koteni mo se yogo no nga ngana itinanga suronde ni akenga bonondi ni awo ko lalli timbo tonte ngana nyongo kate angoto kempo gubirenke onte kentu anko tuna fans club no ko fili andi jere kamo anni nagani kamo ko kai fans club no ku fili numéro 1 do numéro 2 imetora sukinki gelgeli na ling groupe ngangela itininki atora nanki a considérer ngade manne danga figa na giri yani khalsin baki jibanga garo no tene har ken ko tangire lance babe nya ide volonté nyanya ndanga na khalsin ko fumame na kininga fi suga na giri ngani ako présent nga ngana ko ngida ngati balla ko ngana président présent numéro 1 ken présent demba gasama ay Ghana yebo numéro 2 kem dalla ga ta siringa kente dangin khasu filli ken ne Sadio Lassana Silla a hay pare porte parole numéro 1 ke porte parole ni Magan Fofana ado Demba Sibi ado Jagili ado Inchi Keita wala kunge sitike fone korosini ina kanun chitin tan nanda ga siri quoi ina kanun chitin to nyani ni chugu nyankandi groupe nga ye video ni nyankandi ni voilà. Ok, merci aux deux familles qui t'a donné. Est-ce que projet amara kati France Club ni kufili yaba? Projet begi mara kati agamara haramara ko ima agamara gundonga. Yo. Bawra ancha foko no ngande ko ina kanen ci international idan koroshi idan dema. Yo est-ce que projet an kamara kilengari ni anka de kella garne katia angi nimisi wasanate angi butu muranate ya ganyeni danga wasuye quoi projet begi mara ngani butemura ni golenga na tungi danga nanti iga winya robe indanga ayinti nganda gilindaga henne golenya ngente koto na raga kenya koten yeboke serenga na suranda morso go inonga motuma ande famu angre klekere ngati ni siroye ne tambonya yebo siroye serenga na suranda ngankana nchiradanga dunane Kenya serenga na siranda ngata ankana nchiraranga tongo goli sire amaha fitene fitte fofe ok ange fama morso bagane ne kunde skama ame tushi ya fonne atusi ya bresu ye ko nginanga inati mandenjeli kirpu kuluma mbagandi ande mane duku nati fofo ntinyani wakati mpale ndaime alla dunge nkama ikunyi me prozeke ayin kilunga sirin kiri yaya kenyi me anin kilunga siri alla gana dunge
Ok, merci Allah ga nogo muni sahaba harsa oda morso yo ga wori angada sobo ku sugu yo andiga me ga kama anyang kandi yasiri iyo manne bane kan ci angada morso momanta ku sobo ku bane nde morso ta ku sobo ku ane morso ta ku maganai kajaga sobo ku nke khorono nya ngidama nde soni kan kanne munguno nya gelinga soni kan kanne ko ngiga soyininga mingar ni natu minga tali goron kongo mingar ni ta ku sijo ngana soni kempo labantenko alla do sobo kunko tongo kenya ni lante nyana suge keno ko ngama tu india nan tangere munanti tene afofana iyani tongo dalu makan chamba nyaka gana nyono nga naraga nyaka nga sindi gana nya harfu ime gama nyano nga kega na rosobo kuno ko ngana daga kirabani nyaka nyani ta nyana nyaka nyai ba anyana nyaka nyai ma nkitu duronte baka kawle morso ke ga bugu falle morso ke bugu falle ada sobo kun ko nya kammo sobo kun ko igada manne bane tengindanga konta nyaka liyo ide na buren ko fuma me volonté presque kemero fo ujine ha na warakati ndinkina Kian. kende nyi one nyaka gore kwa nogonga yebo one saka nyaka gore ya ndinkina ado sala so ande nyaka ke sumunde bere yebo ngedi nkina kana sugo kuna sefe ako tango duguta kenga baneta sange ke ka kreneta ifare linga nanti ayoko ide khalsin ko fama ide kini kati flani akama nyanka wuriya kel follinga na ken ko ngina nganya gambaranyi ma kembro nyaka gore no ada nyaka moy ko ta nyaka liminangu ha kiani suro ene tambonya tongo ok merci tenen kuyate wakati nga ayemula nora gato kitenga yo aye kamana ntindo fonne tenera kan din kore katu aga to ngaklenga alla kan ta mungu ne jaganda pe dimu ha kanya kanjine ke jaganda pe mungu de fana ga mungu de anyanya ka gore o daga sewe ori sewe de bidun konchewe o kuy me ga be ga daga o ga konta wana tenende manedo manega de bedo nga kembara ya kota aga kora mu aga konto na mungu do no bateng ane manne bara ka ko jaganda fasini de ber no nke manyade fasini ko kamo man baranga tene fasi manne fasi ndabe nga sugunu nga kontana nga nyagali ni naraga sigi doke na sigi doke kati doke dunkonga na tengi kati doke nga naraga ina kharu ane manne sugu ndambu de ber no nga ngira suge be deberi ntija nde jalombe ya sugu jalombe sene siraga jalombe sene sila Harodema sene siraga jalombe sene sila haridema sonin karange haridema mori karange haridema ayo kota harambala ko kenke megere duur ke nogonga nde kunya ko suge ke nogonga karele munun debere dema khani ro mechenga école karangenga sonin kan karangenga khana te goron chogo serdin koro khana le munun dema bedege nyani yitenga tongo sonin ko bedege nyani yitenga le mine nyanya na khirsenga se fekeri urengeme tongo ndo kunya ko suge ke nogonga ta eska ada jaganda pinkon kanya kamo konta lentu kunu ngani wori ke gana nyinki telagana ke inki telagana nde khana ngebe kita dono nga suri ni murongutu ini qilya kiani tenen kuyate ore famille kitano nga fana ke notre masala ngun nga anda khoto gebe ko au anda khoto gebe traverser e anke nyimela ganta mungu niya est-ce que kun khoto no nga are regret kinye tene mana musique ke meska medo mun demisini angaro an honga ba bawre qoto yogono no kunga nan kita golle no nga ala wonyana nan nimisi golle ke me wutu uroye nga quoi surtout yugo de yagarente bana yugo ngana ni kembute en côté niveau ne me yagaren ke mpina ne u fonne donc qoto yogono yagara ko sokunu yogono yagara kunkitata nimisi nyallo na maka ana décourager bon ana lampu quoi décourager koy enquête ken chwa mesiki nanga famare morso bagandi ne ken pale ani ke do
Umar production nge golliw Umaru Sakho yebo Umar Sakho ke xalenya a xale ke allegeri yebo yeru mangangere ke mbaganti voilà me décourager ha kotani ganari ngantini ya manendin ke wara sugu baganding kotani khadi khairi khore angana rakita na mugdo tora ke angere kote be fe duna fofo suani harage menya suge duna fofo suana angana re ange khote enkitana na fanga nar dima beani ange nowen kitana ange soron kitana ok donc awoko wakati yerna nga ngeni me fetenge kallan kama kasasa fede sasa mpete mekani yo fana mpete nyi kallen kama kasasa nde kurazin talangutwa parce que nde fini yugo tu arnogonga na fini yugo tu nyakamala arnogonga menyu kuntu lemina kunginga gani lo wakati nga lemina kunginga bon agebenyan quoi tongo ok merci aux familles qui t'anonga Allah ga nogo mundi sahaba ya harsa yala golle ke nogo nga est-ce que équipe nyana magaba o timinda no nyana maga angana daga na événement be andiga daga na ma serebe hajunga na nyanga akama nyime anyile netele kunchu muru angana tangate la muru na daga muru kenge fa imaga ngana nyakanchu munu kunyana timinda no ngimaga ni khirina ko ngidang ako tanganar alla di farona raga debes andi golini kam mo bane ka nyangale hala bane côté tornandi do mena côté interno do mena parce que nke hinene buru nke ni intiminda no kuyime akotondi dinanti nyimi ako shiringa de wallahi billahi yaya o kana daga nyakanga kasigana kite ni yakunu parce que ka gumunyali ya harunya to du falle ande fam ni ya khotondi ni ngani kuyembe ke dimabe kebe nda to nati nkena ke utu aywa kiani yode famille kitanonga ode trinkanda non chuanda mugudome ketake comme masala nga akinyi nyemene khunga keta yala hamira fi watene ngaba anda afinga sakanda ka gili hamira fi be ginga nanjo finjo feranga nanjo feranga ngokamo nanda kane ya mulla yande kane ya sasaba nga kane na fota lanke fege serente balla kane de ante balla kane ante balla folinge duna kene lingwe nyata ngebo alla khalendange empalle anna salla laranga anna sumi alla danga ken dange empalle anga kebe mulaga nyonki la khafiana anga kende berni aywa kiadi ode famille kitanonga ngemula na tugadi nyagamala ko ke ado artista ko ke daru agani kama mogobe ado lenki ana kama kamo bawran ke haranga me daru kase wari yo anta ko grishun karanga gede masalanda nga daru kase nyagamala ko artista ko agani mogobe sonin karado sonin ko kuyime nyangale halani ado lenki ande lenki khawari hinan kentene yime maka kamo ko bane aginke makamogobe nke kentita besu nan tori inimitenga e besu me tori kenga anya mogotana nya yaya digamen kotenyan ani meke tulan kotin so kan digamen kotenyan de ke ngure gibe nyan mutu mande fam yebo so ninke ngure gibe nyan ngana digamen ko ngana utukaranga maga digamen chutu ambumbun yebo magare nyan besu gana tori sigiranga nyagamala ni nan tori sigiranga artiste ni kala gir kube kebe kinia yi xanan to ke fe no ke ngana nyali ngono orni gomna xanenga tongu yene magare nyan tongu yene bo artiste ni kagana tina nyagamala ni kalle mutina ko fuduma amuta ke anya gollenga ko khotono o sage nyumunu me ya sasa de ken khoto o nyumunu me ya mene ken golle ke khotoni na ay khotoni ay khotoni ne xamaga et association khoro ben raga de be ken ko ngaire mana même village ni kuy me sonin kan association khoro ngani ida ka artiste di khana kamo khadina kan kibarun na kamo kay association pour mané ko fedu khoro ben ga yere sonin kan fedu khoro no al siti ni me fedu khoro ben ga yere donc iraga fankane sonin ka gudanga parce qu'il ante fankane khafalle
haro faga dingira kebe yera association nya foni yere i ka fankane soni ka wada ye festival ni prepare ni ye événement ni deberni ki sangu nganya na fete goro nganya ye gangu ngalla sodi ngonga wala kada kunka na kanne kamo odi na kaniya igana kebe organiser agan kawa kongini serebe danga ga piplier ni igana kongi danga o kana drone ta ko kitano ngonga duna fofo su drone nya sireni yebo igana drone ta ko tikebe angana daga kinga anga fete du wosene anga kontana anke na fete du wose kita kebe giran kira kana fete du wose kita anga me drone ta ko tikebe anga na har daga allante wala wala na anga nyana tanga no ngonga. Ok, merci aux familles qui t'ont aucune masala nyemere nga ketake o garno no be kenni yehu karanya yehu ado musique ni deni dome est-ce que ma roto yi kita no bange yehu ngedin kina fofu ntoro mena nga jom do gere falle hari nga debe kere nga na nyiro no duna fofo nde khille na ko nga nga dunge na raga ga me dunge na to no est-ce que fini yo no na gante dunge ne ba ma nga de fofo sire ya e dunge na nga na fofo ko nga nga ga tunanti nya amala ko nkille nyan aw dunge ne aga tunanti ke metene tora nyani atini tenante ke wala est-ce que kundo murina nga nante ha tenante ke wala ba an khairin to no nga makadaga ay ko aga na ko nke ante baka halenga na tinde mu angir ke ko wala nyana manya na wara har ko mene television ka yo wani khire ade nyidi nkira ken jogere o gere sonin kan television kama yo me muna bachili gajagan kenya na do khire nan to na le o gere morso be bagandi maka nan ko ndanga bachili ni o gati ni mangare me morso ke tokoni mangare me bachili ni yini me ni mangati mangata wala hari madamba yi me do mame de berni monta bachili danga adu ngo shiri angati mangata keni ane bachili lemme nga lisa teye wallahi kiene nde khirinde ko ngaranga nti do khirde atitene anke ndandaga nyakamala kutube gaire ndiga gol nyanga geser lemme yere isaga ngame ndo isaga mekebe de berdome isa me nyamere yenkininga nanti ndo ken nanaga dome ka urusa ho yere khasu kerinte ke di oga tele plateau kebe kama idin kero ka uru khiri ka uru din kritina ndaga nandigi dema bo figa nin khakita nga tunanti nan kawaserenya ka nga ka uru khili ne alus dukara khili har lenki nde ko ngada ntona li dome ati lonjurulia nali intelenki kitana wala ok kia ni ore famille kitano nga gani katambilanya bamako kantarana katambila alibo mun mbagani ganna ndanki na ni jouer ne dome est-ce que lenki andaga nyangana fama na jouer dome anta degula mane kinyana nga ante degu kinyana ndare kasiti ni mbagandi sijonga non nedwa kundangi falle est-ce que anta manka na sasa ba ay manka na ke parce que bawne amputankine anda mo jouer ne dome anyara nga ampalle micro nganke ma kel angere kelungo ke botu mogowe sasa kinna nyanga kutinanga est-ce que anta degu yogo kinyana nyime anta anyime fetere nge bakame iba anya ngante sike ampalla ga juene normalement yagare nyakamala yagare ndo nyakamala yugo ankina kasugu ni golli bani andan kina an kawa golli ni domi anga sugu no ayan karanga anga na sugu ange yege andan kiten choka kunken kama magani kiten choka kunke jama khorenga ke artiste ni yogo ni shagamono yagunu akena kente yagunu ke kina gana isikin karanga nin kiten choka ni na kunken ange sugu mingeti jeliba namu yanga me fete kenga sude gamberu ni mo nga ye nyakami na ma ade degu gore kinyinke ndante me kama boke lere kagmenyan yabo fabeni nga allari mini jilogondi agida gore be geno nga daga ko funendi sajo ga gil domi ga kan kempina mbono faba tugunu lu kembotu kanga crescento no nga yani crescent yabo ade ko inga nanti ilante nyana dimbate nga bomo ko yed yabo na kurento ko fitene yabo sasa ye mulla ina na nyaire nga hajube kama usu anyi hajuke lakanga hajuke ge khoto akenda ka kare ay me ngena ay me atare ngaire ngana fofo deberni hari ngarni yere lenki nde ko ngada ngafina angare kuna danga ngere ko ngada ngade kilenki ni ngati nandaka akoshiri ngade arajo yende
atinan daga awa getin nalli ngeri bon ti me ma fofo gana passer irante nyana daga kumpa mingeri utu vocal nga nyi me akhinga yabo ni telephone ngi kitenga ngo kamana utu ni khaykate ya ni teringa ni wara groupe no nga tuna suna teringa golle menta ke khane golle nyaw golle menta artiste nyaka mala igana har wuro njenge nyai anga fofo ya wara anna daga nyuma tunkeni kiana laitini gakura ado magana jinga lencho kibaniani tongo magana ko nyakinte nga gakura gidi maga yabo gakura ko nyakinte nga magana lo ku ne gajaga gakura gajaga tongunyani ke baniani gidi maga asuni debi bane ke aymene yo asuni debi bane o yani sa o yani fabe fanga ke falle da kan ke geri yani ngere tunanti gakura kenya nanga ke fa manyi ngere kentu ngere intallan konta tongo ntalla nyakali haramare me serina maga sanku I buguranga kwa tongo angere mugunanti giri maga gajaga I suani jinga lencho bane sa refabe tongo. Ok, merci Tene Kouyaté. Duna feeling suga e campagne ne malla tungaru campagne bane ay ya melingo danga melingi terenkandaro danga wakati ngare buso ya hajuni nangaba yo manne digalle garuna maga kata terenkandano nga kata sonin karamu mantua e khere ta ko gadi kata enfance club ni kubeni sino mane me gan soutenir igande mana harange bara morso ni mbagani ni mogo kenchu kama igeme uranga igada mbatenga toujours manne ga digalle garu namba ro gadi manne diganda ga munto imena maka katia I photo laga bakame ilenki bawri katinga fan club jopana ngeterinkanda nondo angere mugunanti sugana ma animateur ma animatrice anga teleta anga digam khoron ko plateau khoron kama yebo serenya nan terinkana asante terinkanda no nan nawari Allah ga ni kitenda landi ode nyagalla Allah ga na kisiru tange nyingi danga Allah ga na wido sa nyingi danga amina ya rabbi kenin digam pananga fans club ngeti danga ina croising mutu kier imente kitene eske yogo jopana sogobanga lelenga na ikine anna la kasondi tom ina nawar tenendanga ngesigi lolo ngesigi bango bay to nyani la kenga tom nte muguru di golunga makale tom suroye tambone suroya tom suroye tugadi net suroya tom ina nawari I medanga ha igerenya jar ya kebe danga tenen ko atante fitene tom nke feti fisiringalle tom laitini golenga golenga me jofi jofore renga tongo lai ken kongo nanti tene khay mugunu dia ayinte mugunu dia nga wosunu ti yakiyendo bambundan chirunyan ngetu tene ni falle nyai foge ma kefike nga fonte baka ken keme sine digan kambani tongo kubeni ga tunganga kubeni ga malinga yere ngi duwa ngi suranga asude duwa unela amira fim binenda kulle ngente tu kunyani tu Allah ganna nyingi danga Allah ganna tungal nondi tungaran ko danga se felegere soni ko ona merga tongo yaya soni ko na merga tongo yaya soni ko na merga ske ono kitun kini me soni kam umenta tongo bambara ni ngalenki iya rembaka har kumbene ikunti ati maraka ube nyogon deme wallahi maraka ube nyogon deme ube hine nyogona tongo kumpanyani kenga kunumu nyani kenga soni ko ogenyi mo be falle fi gana worodo mena kan ngoga tele taxu debi gumun kani ngogo se fon tiafana toujours on en toko kenga kena suturan ko puiran korea tongo suturan po ore nyan kenga sere gan tampitu tongo jamane ganti jamane tu ouais gaku kenchire nyande ne kenya ko ngosoni ko ndanga no kitunkini me nyaka mala ni kitunkini me artiste ni kitunkini me artiste ni lo nyaka mala ni wesa raconte fabe eske ono kitunkini me ona girdo mona ko ndo mo kana meni jamana ko be ona lingondi gajange kamafe fofo kamafe seti do seti kenga na nya sere lantoda wallahi sere lanterno jamane ke lingondi ni serente gili jamanta na garni jamane ke lingondi o imane lingondi ni una munyi me ura fo gore ne munyi nyai kebe geni karafinga una nya ko fofo manya eske setane angana setane poussa ne ade angana setane to risigiranga ante nya na fofo jomdo khere gefe
nge ken ko son ko nanga kenya ni kesi fen tongo aywa kiani terinkandano oda ka suwandi mugu dome kiani duna feeling suga ye khempa we malla tunka ko khempanta bana amelingo danga amelinga kadanga wakati nga ade buso ya kiani tene kuyati nado nyimi linga ngara kempale keta onari folla kontare babe suga ye andandege no khumuru hajuni nangaba harsa ka to teringe nga yugo yagare lemine rokrise nonga khala gunte gona goya sorire musuta kononga khala gunte gona